Ustanay же Назарбаев университеті жасап жатқан бір сайт бар екен. Исай деген, жаңағы жасанды зият арқылы түркі тілді халықтардың сөйлеуін жаңағындай жобаға айналдыра алады екен. Сәлем, менің атым Нұрқожа. Мен бірінші рет көріп тұрмын бұндайды. Бұл тек қана қазақша емес, ол 10 түркі тілін тани алады. Günaydın, benim adım Nurkoca. Кириллицамен шығарады екен, иә, сонда. Жоқ, негізі ол түркі тілін латиницамен шығарады, бірақ өйткені сіз шамалы акцентпен айттыңыз ғой. I wanted to test your site in Turkish. I said Günaydın, benim adım Nurkoca and it showed in Kirillic alphabet, not in Latin. Günaydın, benim adım Atakan Varol. Sınol akcenti de etmedim ha kadın gıcı. Yok, sen bunu hazır üvüne varsan, üvünde sasan seni de Türkçenin düşünedi. Ha. Hazır bu da öte köpe dıbıslar var, sol sebepten caksın meydi.